Schwartzman, una eminencia en otorrinolaringología. Y estamos para hablar de una problemática que tienen muchos argentinos, que es realmente importante y por lo que hemos podido averiguar es la tercera causa de divorcio y es nada más y nada menos que el ronquido. Que usted pudo desarrollar una solución para esto. Acá es la tercera causa. En Estados Unidos hay un estado en que es admisible como causal de divorcio el ronquido. O sea que ya fue aceptado y si el marido ronca y no lo soluciona, la corte deja el divorcio. Lo acepta por esa causa. Antes se hacían cirugías que eran muy dolorosas, muy costosas, porque se debía hacerlas con anestesia general, usando bisturí y suturando, etcétera, que era muy complicado. Después lo empezamos a hacer con láser y andaba muy bien también y mejoraba muchísimo el ronquido, pero quedaba mucha superficie al descubierto con el láser. El láser lo que hacía era quemar. Y así surge esta técnica nueva que es de la radiofrecuencia. La radiofrecuencia consiste, si yo pudiera mostrarlo en una lámina, consiste, el aparato genera unas ondas de radiofrecuencia que vienen por un cable a esta pieza de mano, que está acá, que se continúa por una aguja que en el fondo es bien finita, es la cuarta parte del grosor de la aguja con que se saca sangre de una vena, o sea, mucho más finita. Se inserta en el paladar y cuando pasa la radiofrecuencia hace lo que hace el microondas, sube la temperatura y sube hasta 85 grados. Lo único que se hace antes de hacer esto es poner un amoncito, es decir, una muy pequeña cantidad, se inyecta de xilocaína, un anestésico local, para que no duela la temperatura. Bien. Pero eso es toda la anestesia que hay y eso abarató mucho los costos porque se hace en el consultorio, porque el paciente puede volver a trabajar el mismo día si quiere o al día siguiente, la molestia es mínima, no hay herida, es una aguja que se pone como cuando se pone para sacar sangre de una vena, no deja ninguna herida, no se dan puntos, es muy rápido el procedimiento. La aguja se deja solo 30 segundos, o sea medio minuto, con eso es suficiente para que suba a los 85 grados y provoque lo que vemos en este segundo gráfico, que es una lesión de termocoagulación, es decir, el tejido que está a 1 centímetro alrededor de la aguja se coagula. Prácticamente quiere decir que se muere ese tejido. Y con eso se en el lapso de un mes, 21 días a un mes, se reabsorbe. Entonces, si volvemos al primer gráfico, que esto es la nariz, el aire viene por acá y tiene este paso tan pequeño por una campanilla y un paladar tan grande. Ve que tiene 1 milímetro, 2 milímetros para pasar el aire. Y el aire al pasar por una superficie estrecha, como por una ventana mal cerrada que queda una pequeña abertura que hace ruido, lo puedo hacer yo, haciendo vibrar el paladar, hace ruido. Entonces, una vez que esta sección termocoagulada se reabsorbe, fíjese lo que pasa, el paladar hace un lifting, digamos, de paladar, se achica, se encoge y deja todo este espacio para que pase el aire, entonces ya no hay lo que hacer ruido. Y por lo general son más hombres o mujeres los que realizan. Hay las dos cosas, pero en general son los hombres. La causa más común, o una de las cosas que producen directamente ronquidos, es la obesidad. Muchos de los pacientes que vienen tienen 135 kilos, 120 y pico, etc.
Bueno, con ese peso, ni aún con esta cirugía podemos sacarlo. Hay que hacerlos primero bajar de peso y entonces después hacer esto. Pero en pacientes con peso normal o gorditos, digamos, Sí, no, no, la obesidad mórbida, esa de 135 kilos que hemos tenido, da resultados excelentes. Perfecto. ¿Y esto es definitivo o puede de aquí a 1 o 2 Mire, años? yo Puede vengo volver a haciéndolo aparecer? desde hace varios años y no tuve que repetirlo. No hizo falta repetir, claro. ¿Y cuáles son los comentarios de los pacientes después de ser operados? Están contentos, contentísimos. Bueno, le agradecemos su palabra, Fue un su placer. explicación.